Milandu ya pa intaneti yachititsa akatswiri pa nkhani za luso la makono kuwirikiza kuphunzitsa Malawi za malamulowa. Unduna wa zamaboma ang'onoang'ono watsindika zakufunika kwa manja achifumu kuthetsa mikangano ya ufumu kunja kwa mabwalo a milandu potsatira chikhalidwe. Ndipo mu zamasewero timu ya Mighty Mukulu Wanderers yatenga osewera kumbuyo wa Civil Service United Masiya Manda. Tikhale limodzi tili ndizi komanso zina zambiri. Aphungu a nyumba ya malamulo ya ana mdziko lino adzudzula boma kuti kamba kolephera kuyendetsa bwino ngongole zomwe limatenga zimene akuti zikukhudza miyoyo yawo. Aphungu alankhula izi ku Lilongwe pomwe amawunikira ndondomeko ya chuma ya 2024-2025 motsogozedwa ndi Malawi Economic Justice Network Imagine ndi mabungwe ena. Modzi mwa aphungu wa Rachel Yankhonguluwe yemwe ndi sipikala wa nyumba ya malamulo ya ana kumwera kwa boma la Mzimba wati anawa kufuna boma liziyendetsa bwino ngongolezi kuti zizipindulira aliyense. Boma lili ndi ngongole zambiri ndiye malo moti zipanga divert ma resources ochulukirapo ma activities ma programs ana imakhayi kupanga focus on how they are going to pay those debts out. Ango yachiwiri tinayang'ana mwango yokuti timamva zoti boma yatenga ngongole mwakuti komano sitimadziwa kuti ngongolezo how are they being managed when they are in Malawi. Like we don't. Wachiwiri kwa mkulu oona za ndondomeko ya chuma cha boma a Winston Nyasulu wati boma likuzindikira za vutoli ndipo likuchitapo kanthu. Imene inali mfundo imodzi kuti ngongole zomwe boma limatenga zimakhudzaso ana ang'onoang'ono ndipo ngati boma nkhani imeneyi tikuyitenga ngati nkhani yofunikira kwambiri. Nchifukwa chake tikumayesesa ndithu kuti dziko lino tipeze ndalama zochuluka, titenge ndalama zochuluka kuti ndalamazo zina tithoma lipira kwa ngongole komanso zina tithoma pangirako ntchito zina ndi zina ngati zina zomwe anawa wafuna kuti titapanga. Ndiye ndi nkhani yonena kuti ngongole ya boma kuti ichepe zimatenga ndithu zaka zingapo. Si nkhani yonena kuti pompo ndi pompo mutha kuyichepeseratu, pamatenga ndithu mukayika strategy pamatenga zaka ndithu. Akatswiri pa makina amakono olandira ndi kutumizira uthenga apempha kuti dziko lino likachidwi pa ntchito yophunzitsa anthu za malamulo okhuza kagwiritsidwe kamakinawa pochepetsa milandu yochuluka imene ikuchitika pa intaneti. President wa bungwe la ICT Association of Malawi Clarence Gama walangizanso a Malawi kuti aziteteza masamba a mchezo popewa anthu omwe amaba masamba a mchezo a anzawo. Agama anena izi potsatira chigamulo cha khoti lomwe lalamula abambo a zaka 24 kukhala ku ndende kwa zaka ziwiri pa milandu yopezeka kugwiritsa dzina la Trifonia Mpinganjira pa masamba a mchezo kubera anthu. Imon Pilingu walemba ripoti. Lachisanu, Principal Resident Magistrate Rodrigue Michongwe anapeza olakwa komanso kugamula Kenneth Feston kukakhala ku ndende kwa zaka ziwiri pa mulandu ogwiritsa ntchito mayina a munthu komanso kubera anthu pa masamba a mchezo. Yemwe amayimira boma pa mulanduwu, Inspector Rich Chua wati Feston anawamanga kutsatira kugwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira pa masamba a mchezowa. Iwo ati munthuyu anatsegulanso tsamba lina lotchedwa Fidelity Savings Project lomwe amaligwiritsa ntchito mu dzina la Mpinganjirawa. Kwa mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi ICTAM a Clarence Gama, izi zikusonyezeratu kusadziwa malamulo okhudza kagwiritsidwe ka ntchito za intaneti mwa zina. Malamuloli iyenera kuti tiyesese kuti tiligawe kwa Malawi ochuluka kwambiri kuti azidziwa kuti kugwiritsa ntchito this is called identity theft komanso kumagwiritsa ntchito makina intaneti kapena masamba a mchezo awa ndi kumapanga padingoti impersonate ndi kuphwanya lamulo kumene koko. Ndiye I think imene iko ngeti tigwiritsane koma chinthu china chofunikira ndi chokuti aliyense amene akugwiritsa ntchito mateknoloji amenewa aziyika security yokwanira. Mdziko lino mwakhala muli milandu yochuluka yokhudza kuchitirana nkhanza pa intaneti komanso kuberana. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Pilingu.
kampani yomwe ikuyendetsa ntchito yokhazikitsa malo opangirako magetsi ya Mpatamanga yati ikuyembekezera kuti ntchito yomanga malowa iyamba chaka chino chisanathe. Mkulu wa kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited Tamia Curl ati ntchito zambiri zomwe zimayenera kuchitika pokonzekera ntchito yokhazikitsa malowa monga kuona kuti chitengedwe chikukhuzidwa motani zafika kumapeto. Iwo amayankhula izi ku Blantyre pomwe kampani imapereka zothandiza pa maphunziro monga zikwama, makope ndi zolembera kwa ophunzira pa sukulu ya primary ya Mpatsabwire mdera la Kuntembwe. Kassim Aubi walemba ripoti. Mkulu wa kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited Tamia Curl wati kafukufuku osiyanasiyana mungapo wachitika m'magawo monga kuona kuti zachilengedwe zidzakhudzidwa bwanji ndi ntchitoyi, ndipo pakadali pano kampani ikuyembekeza kuti ntchito yomanga malo opangira magetsi a Mpatamanga iyamba chaka chino chisanathe. Iwo ati kuyambira mwezi wa Februwale kampani zomwe zikuyembekezeka kugwira ntchitoyi ziyamba kupereka kalata zoonetsa chidwi choti zigwire ntchitoyi. Dr. Margaret Sikwese ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited. Zambiri ndithu tamaliza mpakana a Malawi Environment Protection Authority anabweranso kumudzi kuno kudzapanga ma public hearing, zonsezo zachitika panopo tikungodikira kuti atipatse chilolezo amepa, komanso tikuyang'ana kuti tikhoza kuyamba construction kuti kamapita kumapeto a chaka chino. Pathandizo la zipangizo zogwiritsa ntchito msukulu monga zikwama komanso makope zomwe zapita kwa wana komanso aphunzitsi awo pa sukulu ya primary ya Mpatsabwire ku Blantyre. Kampani yati yachita izi ngati njira imodzi yothokozera anthu kuti akugwira nawo ntchito bwino ku derali. Wapampando wa komiti yona za maphunziro ku khonsolo ya boma la Blantyre Hakima Chipwatali komanso mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Mpatsabwire George Lewis athokoza kampani kamba kathandizoli. Sukulu inoyo ili kutali kwambiri ndi town ya Blantyre, komanso Mpatamanga amenewo ali ndi project yawo kunoko kuti ayike hydropower nde akuti chitire zinthu zosiyanasiyana monga ngati kubwezeretsa mphukira, chilengedwe komanso kulimbikitsana sukulu amenewa. Malo opangira magetsi a Mpatamanga omwe akuwakhazikitsa pakati pa Tedzani komanso Mkula azizapangapo magetsi ochuluka ma megawatts 358 malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre. Ndine Kassim Aubi. Katswiri pa zamalamulo yemwenso ndi nkhalakale pandale apo Maulidi wati mavuto omwe ali mdziko lino akufunika mtsogoleri wodziwa nkhani zasachuma kuti akwanitse kuthana nawo. Amaulidi ayankhula izi pomwe amawalandiranso mchipani cha UTM. Iwo ati Dr. Dalitso Kabambe ndi mtsogoleri yekhayo yemwe akhoza kusintha zinthu potengera ukadaulo wake pa nkhani zachuma. Amaulidi awalandira ku chipani cha UTM pamodzi ndi akuluakulu ena ochokera ku chipani cha PDP. Innocent Kumchedwa walemba ripoti ili. Yemwe anakhalapo mlembi wamkulu wa chipani cha PP apo Maulidi awalandiranso mchipani cha UTM atakhalapo mchipanichi mu nthawi ya malemu Dr. Saulos Chilima. Amaulidi adapanga chisankho chobwereranso ku UTM ataunikira mozama. Ndafufuza taunika kuti kuti pa zipani zipenezi chimene ngagwirira kuti ntchito kuti tithandizane nawo Malawi kukonza mavuto amene Malawi kuti akumana nawo ndi chiti ndina zikhulupirisa mwino wanga kuti I think itapita kwa UTM ndibwerereso ku UTM kuja ndizagwire ntchito ndi Dr. Kabambe. Maulidi analandidwa ndi mkulu ona zokopa anthu mchipanichi a Masautso Alexon. Iwo adali ndi chikhulupiriro kuti potsata njira yokopa anthu amaudindo mzipani zina komanso amkhalakale UTM idzadutsa pa 50+1 nthawi ya chisankho. Kuna Maulidi alibusasa anthu ena ochuluka kwambiri kuti athandizire tikatenga district governor chimozimozi. Sitikutenga anthu kunena kuti alibe udindo kuchipani, no. Tikatenga munthu wakudindo kuchipani ngati district governor alibusasa anthu ochuluka kwambiri. Ifa makhala ndi ma areas amene amakhala awolese usese governor amakhala ndi timu yake. Amaulidi awalandira pamodzi ndi mamembala la PDP omwe ndi apo Mtewa omwe anali governor wa boma la Pandale la Lumbadzi komanso a Consolata Zimba omwe anali mkulu wa amayi ndi a Joseph Nkhoma yemwe anali mlembi ku dera lomweli.
nduna ya zantchito avitumbiko mumba yalengeza kuti boma likhazikitsa mwezi wa Meyi ngati mwezi wokumbukira ntchito yolimbikitsa ufulu wa ogwira ntchito. Amumba alengeza izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani komwe nduna zinanso zinayi zimafotokozera anthu ntchito zomwe zikugwira komanso mavuto omwe akukumana nawo pokwaniritsa ndondomeko ya boma potukula ulimi, zokopa alendo ndi migodi. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yati ogwira ntchito ena mu nthambi za boma monga Malawi Bureau of Standards akhala akutayirira pa ntchito yawo. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Mwambo woyambawo unduna wa zofalitsa nkhani unayitanitsa nduna ya zantchito avitumbiko mumba, nduna ya zokopa alendo a Vera Kantukule, nduna ya zaulimi a Sam Kawale ndi a Sosten Gwengwe omwe ndi nduna ya zamalonda ndi mafakitole. Poyamba nduna ya zaulimi a Sam Kawale inati ntchito yogawa zipangizo zaulimi zotsika mtengo yachedwa kufikira alimi ena ndi feteleza, komabe anati ntchito zaulimi wa minda ikuluikulu zikuyenda bwino. Kumbali yake nduna ya zantchito avitumbiko mumba yati maulendo adzidzidzi omwe yakhala ikuyendera malo ogwirira ntchito aonetsa kuti pali kunyalanyaza posalemekeza ufulu wa ogwira ntchito, ndipo alengeza kuti mwezi wa Meyi anthu adzikumbukira ufulu wa ogwira ntchito. Nayo nduna ya zamalonda ndi mafakitole a Sosten Gwengwe yomwe yakhala ikutseka mashopu ndi kuchenjeza omwe akugulitsa katundu pa mtengo wokwera yati akuluakulu a nthambi za boma akhala asakugwira ntchito mu nthambi za bomazi. A Moses Kumkuyu ndi nduna ya zofalitsa nkhani. So tufuna pereka mpata ukuti anthu kunyumba akhuza kunena zokuti mafuna anduna akuti ndi mafuna wamkulu wa bungwe lakuti abwere akumanizidwe ndi Amalawi amufunsenso mafunso ndena yeso ndiona timpatse mpata ofotokozera Amalawi. Tili mu nthawi imene anthu amafalitsa mauthenga abodza koma tili ndi kuthekera kuwapatsa Amalawi uthenga olondola, ndiye kuti tiwapatse mpata umenewo ifeyo ngati Ministry of Information ni ntchito imene Amalawi anatilemba ntchito tizigwira ntchito imeneyo. Malinga ndi akunkuyu, mwambo wa boma likutinji udzipereka mwavi kwa nduna ndi akuluakulu ena a boma kufotokoza momwe akugwirira ntchito zawo pofuna kuthana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndine Chisomo Nyirenda. Tionenso mitu ya nkhanizi. Nyumba ya malamulo ya ana yadzudzula boma kuti kamba kolephera maka kuyendetsa bwino ngongole zomwe limatenga. Milandu ya pa intaneti yachititsa akatswiri pa nkhani za luso la makono kuwirikiza kuphunzitsa Malawi za malamulowa. Unduna wa maboma ang'onoang'ono watsindika zakufunika kwa manja achifumu kuthetsa mikangano ya ufumu kunja kwa mabwalo a milandu potsatira chikhalidwe. Mzamasewero timu ya Mighty Mukulu Wanderers yatenga usewera kumbuyo wa Civil Service United Masiya Manda. Kupitirira ndi nkhani zathu, nduna ya maboma ang'onoang'ono Richard Chimwendo Banda yanenetsa za khumbo lake loti manja achifumu adzithetsa mikangano ya ufumu kunja kwa mabwalo a milandu potsatira chikhalidwe chawo. Achimwendo Banda ayankhula izi powadzudzula mafumu podzodza maka mafumu atatu ku Lilongwe kuti chitukuko chayima madera ena mdziko lino chifukwa manja achifumu sakugwirizana moyenera pa munthu woyenera kulowa ufumu potsatira imfa za mafumu akale. Modzi mwa omwe awalonga ufumu, mfumu yayikulu Kabudula omwe dzina lawo ndi Lakson Kantokoma, alimbana ndi abale amene akutsutsana nawo m'makhoti kuyambira chaka cha 2020 kuti atenge ufumu. Enawo ndi Sub TA Zakaria ndi Sub TA Namagoya. Dera lino lakhala opanda ufumu kuyambira chaka cha 2020. Kawiri anthu akakhala kuti asemphana maganizo akathamangira ku khoti ndikuti ife manja wathu amakhala omanga sitingachitepo kena kalikonse timadikira mpaka na khoti adzagamule. Akhoti akagamula mpaka timabwera kuno, koma choidwi chathu ndi cholinga chathu kunduna nchonena kuti pamene mawanja sakugwirizana, pamene mawanja akusemphana, anthu akhale pasi akambirane. Ifeyo tizibwera tiziwathandizira, tindi department ndithu nthambi yongothandizira anthu kuti akhale pasi akambirane. Koma akapita ku khoti amatimanga manja, sitingakwanitse kumalowera nkhani za ku khoti, timadikira mpaka na nkhani ku khoti zidzathe. Koma zateremu zimatisangalatsa kuti tsopano mtendere wabwera tigwire nawo ntchito anthu tiwanjanitse kuti chitukuko chizipita kutsogolo.
bungwe lotolera misonkho la MRA lakhazikitsa ndondomeko yomwe anthu amalonda adzipeza kudzera pa intaneti uthenga okhudza msonkho omwe akuyenera kulipira pa katundu yemwe agula kunja. Ndondomeko iyi ikhazikitsa mu mzinda wa Blantyre pomwe bungwe la MRA limakondwerera tsiku lokumbukira za misonkho pa dziko lonse. Mmodzi mwa mamembala a bodi ya MRA a John Robson Kamanga ati ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kuti magulu onse a anthu kuphatikizapo achinyamata azilipira msonkho mosavuta. Kasimaubi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa mamembala a bungwe lotolera misonkho mdziko lino la MRA a John Robson Kamanga wati ndondomeko yatsopanoyi ikugwirizana ndi masomphenya a bungwe la MRA loti ntchito zambiri azigwira kudzera pa intaneti. Malawi Revenue Authority ili mkalikiliki yokhazikitsa kamaka kupanga adopt technology. Chifukwa tikudziwa kuti technology ndi njira imodzi imene tingapite pasogolo kuti tichepese at nthawi imene tingapanga plus iso tipange pa chizungu tingati process efficiency. Mkulu wa bungwe la MRA Commissioner Daniel Daka akuti akuyembekezera kuti ndondomeko yatsopanoyi ithandiza bungwe la MRA kupititsa patsogolo magwiridwe ake a ntchito. Ndiye kusiyana ndi buku limene timakhala nalo la m'manja lija, panopa tili ndi the e-tariff imene izipezeka kandi pa foni kandi pa kompyuta, ndiyonena kuti sikukhala kovuta kupeza zimene ukufuna, information imene ukufuna. Chachiwiri, ukachipeza chimene ukufunacho ukhoza kupangiranso even calculate msonkho umene uyenera kulipira. Adumbani Kaluwa ndi president wa bungwe la Clearing and Forwarding Agents Association of Malawi, ndipo akuti ndondomeko yatsopanoyi iwathandiza kuti achepetse nthawi yomwe amakhala pa zipata za dziko lino kudikira kuti katundu yomwe ayitanitsa kunja amulole kulowa mdziko lino. Feyo tizithanso kuwathandiza maimpota kuwauza kuti katundu amene mukubweresayo jute imene mutalipire ndiyi, kapena apapa ndi kuti inu yonse mulipira jute, kapena mukafuna kuti musalipire jute wambiri mufunika kuti mutenge ma documents awa. Mwambo wa chaka chino kumbukira za misonkho, bungwe la MRA linalunjika pa ndondomeko za makono zomwe bungwe lili kugwira popititsa patsogolo ntchito zake komanso kutumikira anthu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Bungwe la boma loona za masewero Malawi Gaming and Lotteries Authority lati kuphunzitsa ana ubwino osamalira chilengedwe kungathandiza kupititsa patsogolo miyoyo yawo komanso kutukula ntchito zokopa alendo. Mneneri kumagla Anansi Malata wanena izi pomwe amadzala mitengo pa sukulu ya primary ya Mkondezi ku Nkhatabe. Magla yapereka mitengo 26,000 ku sukulu 26 ku dera lapakati mboma la Nkhatabe. Toyera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mneneri ku bungwe la boma loona za masewero osiyanasiyana la Magla Anansi Malata wati apereka mbewu ya mitengo 26,000 msukulu 26 ku Nkhatabe Central ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa ana kudzala komanso kusamalira mitengo. Mmera amatero era akuluakulu kuti mmera mpoyamba. Nthawi zambiri ana athu tikaphunzitsa zinthu zimene amazikhulupirira ndi zinthu zimene amakula nazo. Kotero kuti anawa chifukwa cha mitengo yomwe tawapatsa, mtengo uliwonse uli ndi mwini wake mmodzi mwana. Nde kuti tikuona za ana 26,000 mboma lino la Nkhatabe aliyense kukhala ndi mtengo wake zomwe zikhale kuti mitengo ijazi yang'anira mwachisanzo mwana amene ali standard 1 akamadzi afika standard 8 ndio kuti mtengo wake ukhala kuti wakule. Mkulu wa ntchito ku bungwe loona zosamala chilengedwe la Nkhata Environmental Trust a Jesse Kamanga wati mchitidwe odula mitengo mwachisawawa likanali vuto lalikulu ku Nkhatabe. Kuti tiziyendera sukulu ina iliyonse tilipo ambiri. Nkhatabe Central sikuti ndi malo akulu kuti tingakanike kufikira within a week tithaukhala zoti sukulu yonse ina iliyonse takafikako. So tikugwiranso limodzi ndi aziphunzitsi ahedi. Senior Chief Nkumbira ya ku Nkhatabe yati malamulo omwe anayika m'malo akuthandiza kulanga anthu omwe akudula mitengo mwachisawawa komanso kuotcha makala. Malamulo amene akusatidwa kwambiri chifukwa chake mwina muona kuti mukaonera madera kuno kwathu Nkhatabe ndi madera ena nkaona kuti kuno kwathu mitengo ikutani yokumachulukirako. Inde kwina waona ngalimo momwemo komabe timayitsesa ndithu amene walakwisa zimene zoti wadula mitengo mosatani ndiye timamulipiritsadi kuti ameneyo
alipire chindapusa chifukwa sanamvere malamulo amene afumu ampasa mdera lake. m'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toyera Katswiri. mtsogoleri wa mpingo wa Salvation of All Ministries Apostle Clifford Kawanga alangiza anthu mdziko lino kuti asamalire kwambiri thandizo la anthu akunja ponena kuti amalawi ali ndi kuthekera kothandiza anthu omwe akuvutika mzipatala ndi ndende za dziko lino. poyankhula pa msonkhano wa chitsitsimutso omwe anachititsa ku Kalonga loweruka, Apostle Kawanga ati mpingo wawo unaganiza zolalikira mawu a Mulungu ndi kupereka chakudya kwa anthu ngati mbali imodzi yothandizira uzimu ndi thupi. mfumu yayikulu Kiyungu yayamikira mpingowu kamba ka thandizoli lomwe ati labwera pa nthawi yake pomwe anthu ali pavuto la njala. mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukulu Wanderers yatenga osewera kumbuyo wa Civil Service United Masiya Manda yemwe anavuta pakatipa kuti akufuna kuchoka. Manda wakhazikitsa mgwirizano wa zaka zitatu ndi timuyi yomwenso ili pafupi kutenga osewera wa Karonga United Blessings mwalilino. mkulu wa timuyi Apanganeni Ndovi wati ali ndi chikhulupiriro kuti kubwera kwa osewerayo kuthandiza Wanderers kuti ichite bwino chaka chino. ndi nkhani imeneyonso tafika pa mapeto pa nkhani za